Pierwsza walka dzisiejszej gali. Bogusław Rajtar kontra Maciej Szelong, K1 semi-pro, kategoria do 71 kg. Dwóch bardzo młodych chłopaków. Bogusław 17-latek. Instrukcje przekazał zawodnikom i rozpoczynamy dzisiejszą galę. Mocno ruszył od razu Bogusław Rajtar tutaj próbą kopnięcia, gdzieś tam stracił troszkę równowagi. No już nam troszkę ta walka się zaczyna uspokajać. Pierwsze 10 sekund na pewno bardzo nerwowe. Ale Maciej Szelong tutaj bardzo ładna technika ekwilibrystyczna backfistem, chociaż teraz Bogusław Rajtar też próbował. Fajnie tutaj na samym początku właśnie zastopował tym takim low kingiem prawą nogą Bogusława, który się rozpędził frontalnie. Mamy teraz troszeczkę więcej wymiany rękoma bokserskiej, ale naprawdę ładnie się to ogląda. Chłopacy są bardzo celni. Maciej teraz bardzo dobrze trafia. Próba latającego kolana. Tutaj słyszymy, jaki jest doping dla Macieja Szelonga ze strony kibiców. Dokładnie tutaj zawodnicy, lokalni zawodnicy Sorzowa będą mogli liczyć na ogromne wsparcie trybun. Trybuny są zapełnione do ostatniego krzesełka, jest głośna wrzawa, głośny doping. Znowu próba latającego kolana, tym razem z drugiej nogi. Narożnik tutaj podpowiada Bogusławowi Rajtarowi, żeby więcej właśnie robił akcji bokserskich, żeby nie stał w miejscu i nie dał się tak łatwo trafiać. Naprawdę czuję się jak w jakimś kotle na meczu piłkarskim. Ale teraz Bogusław Rajtar dobrze właśnie popracował boksersko. Ale Maciej Szelong nie jest mu już dłużny i od razu odpowiedział również tą akcją. Bogusław trafia niskim low kickiem, Maciej również oddaje akcję za akcję. Próba lewego prostego w wykonaniu Bogusława. Nisko ręce opuszczone Bogusława Rajtara. Nie wiem, czy taki jest jego plan na walkę, czy tak walczy, czy po prostu już jest tak zmęczony tą pierwszą rundą, że jego ręce bardzo nisko. Koniec pierwszej rundy i wydaje mi się, że Maciej Szelong był tutaj bardziej celniejszy, bardziej myślał w tej walce, w tej rundzie i raczej sędziowie chyba na jego korzyść zapiszą tą pierwszą rundę tego pojedynku. Tak, też tak myślę, dokładnie. Też wydaje mi się, kontrola oktagonu była po stronie Maćka Szelonga. Tak jest, też tak uważam, Tomasz. Ogólnie Bogusław Rajtar strasznie nisko ma opuszczone te ręce, walczy bardzo nonszalancko. No i przez to też często wchodzą mu te ataki Macieja na czysto. Ale zobaczymy, może narożnik tutaj da mądre podpowiedzi Bogusławowi, a on w drugiej rundzie będzie potrafił je przekuć na swój sukces. Obydwa narożniki teraz mocno tutaj pracują z podpowiedziami. To tylko minutka przerwy, a więc już trzeba kończyć. Podpowiedzi powiedziane i teraz zobaczymy, jak fajterzy podejdą do tej drugiej rundy. Czy zacznie ona się również mocno i eksplozywnie, czy bardziej z głową. Mamy gong. Druga runda rozpoczęta. I znowu celny Maciej Szelong. A kibice po każdym trafionym ciosie Macieja odpowiadają niesamowitą wrzawą. Widzimy, chyba tutaj pojawiła się krew na nosie Bogusława. Po raz kolejny próba latającego kolana, nie do końca udana. A to jednak łuk brwiowy rozcięty tutaj u Bogusława Rajtara. Widzimy, dość mocno rozcięty już ten łuk brwiowy. Cały czas te ręce w dole są. Nie wiem, czy tam jakaś kontuzja jest ręki. Nie wziął szczęki Bogusław Rajtar. Niedopatrzenie narożnika i samego zawodnika, nie ma szczęki, a więc narożnik musi szybko to poprawić. Widzimy teraz Pawła Hadasia, który denerwuje się walką swojego podopiecznego Macieja Szelonga, ale również na pewno też jest zadowolony, bo Maciej Szelong w dzisiejszej walce naprawdę wygląda bardzo dobrze. Tutaj sędzia jeszcze wezwał Cutmana, aby obejrzał rozcięcie Bogusława Rajtara, czy zostanie dalej dopuszczony do walki, bo jak wiemy, krew nie może spływać do oczu, nie może zasłaniać widoku.
a te rozcięcie jest całkiem spore na łuku brwiowym Bogusława. My oczywiście zapraszamy wszystkich do wykupu dostępu pay-per-view do gali na stronie silesianmma.pay-per-view/stream.pl. Dzisiaj 9 ekscytujących pojedynków, dopiero rozpoczął się pierwszy, mamy drugą rundę, także cały wieczór ekscytujący z walkami w Chorzowie dopiero przed nami. Sędzia już tutaj woła zawodników Tak jest. i kontynuujemy. I kontynuujemy. Od razu mocno ruszają na siebie. Cios za cios. Tak, bardzo mocna wymiana. Tutaj widać, że Bogusa pomimo tego rozcięcia łuku nie chce odpuszczać swojego planu i cały czas idzie do przodu ubić i urwać głowę Macieja. Ale nie podobają mi się ręce opuszczone w dole Bogusława Reitara. Nie podobają mi się jego chaotyczne takie ataki. Oczywiście jest to też gdzieś sposób, bo taki zawodnik nie jest wygodny do końca, aby z takim walczyć. Ale nie do końca jednak wydaje mi się, jest to skuteczne w tym pojedynku. Maciej Szeląg troszeczkę nieprzygotowany, to takie kopnięcie bezpośrednie, nie weszło. No a Bogusław ładnie teraz w tym lewym prostym i teraz bardzo ładna akcja. No ten bok do Bogusława się troszeczkę teraz w tej rundzie poprawił. Tak, widzieliśmy teraz lewy, prawy, doszedł do głowy Maćka Szeląga, ale teraz już go gdzieś zahaczył takim prawym sierpowym. Wydaje mi się, że czysto wszedł na szczękę Reitara. Tu jest w ogóle inna stylistyka obydwu fighterów. Jeden walczy w ogóle całkowicie inaczej, tak jak Tomasz powiedział. Bogusław cały czas ręce w dole, nieszablonowy styl, niecodzienny, a Maciej bardziej technicznie. Tak, poukładany. I kończy nam się druga runda. Chwilka przerwy dla zawodników wytycznych od narożników i rozpoczniemy trzecią, ostatnią rundę tego pojedynku. Tak, tu raczej będzie walka na pełnym dystansie. Chyba że któryś z ciosów mocno wejdzie i wtedy będziemy mieli zakończenie przed czasem, ale to jednak jest K1, duże rękawice, waga do 71 kg. Wielkie brawa należą się i tak do panów z tego względu, że naprawdę mamy niesamowitą tutaj wojnę w oktagonie, wymianę ciosów, kopnięć. Czekamy na trzecią rundę, która już za kilka sekund. Który z zawodników, Tomasz, wydaje ci się, że bardziej jest zmęczony przebiegiem tej walki? Wiesz co, wydaje mi się, że zmęczeni są obydwoje tak samo. Ale wydaje mi się również, że na kartach sędziowskich wygrywa Maciek Szeląg do tej pory. Też mi się wydaje, że tak. Rundę zapisałbym na jego konto i zaczynamy trzecią rundę od mocnego kopnięcia Reitara. Tak. Low-kickiem, aż Szeląga prawie wycięło. Bardzo ładny backfist. Backfist, dokładnie, który dochodzi do głowy przeciwnika. A teraz odwrócił się niestety. Dużo na pewno chaotyki tutaj w tym pojedynku. Dużo chaotyki ze strony Bogusława Reitara, no ale tak jak mówię, no nie jest to tak, że jest to wygodne. Jest niewygodnym zawodnikiem właśnie przez te chaotyczne, nieprzygotowane bardzo często ataki. Tak jest, tu masz Tomasz 100% rację. Dużo jest chaosu w tej walce. To wygląda bardziej ze strony Bogusława Reitara jak walka na ulicy niż walka sportowa. Ale może ma taki styl, może... Dokładnie, dokładnie. Może wcześniej to się sprawdzało. Maciej Szeląg znowu prezentuje taki techniczny kickboxing, boks. Chociaż teraz też w tej rundzie widać, że już tej energii jest coraz mniej i nieraz potrafi się pomylić. I kibice, niezawodni kibice, naprawdę coś niesamowitego. Tutaj próba backfista przez Maćka Szeląga, no ale już tam widzimy siły za bardzo w tym nie ma. A bardzo ładny prawy prosty, teraz taki bezpośredni tutaj na twarz Bogusława Reitara. Doszedł celu i znowu mamy powtórkę. Lewy, prawy, znowu lewy, prawy. Tak, Ostatnie 35 sekund tego pojedynku. tutaj Maciej Szeląg fajnie wykorzystuje ten dystans, właśnie zasięg swoich rąk. Naprawdę jest to bardzo fajne. Te ciosy proste przechodzą przez gardę Bogusława Reitara i znowu właśnie to widzimy. Bardzo ładny sierpowy prawy. Bogusław Reitar próbuje kopnąć w nogę niczym w piłkę.
No ale to jest bardzo łatwe i czytelne dla Macieja. Mamy ostatnie 10 sekund w tej walce. Czy panowie zdecydują się jeszcze na jakiś szalony atak? Kibice już to zrobili swoim dopingiem. Jakąś mamy tutaj przerwę. Mamy przerwę, czy przerwanie pojedynku? Czy ten pojedynek się już zakończy? Bo widzimy narożniki, które... Narożniki wchodzą i sam jestem ciekawy, co tutaj się stało, co tutaj się wydarzyło, bo to było kilka sekund tylko do końca. Chyba że może gong nie zadziałał i to już jest po prostu koniec walki, teraz będziemy czekać na werdykt. Tak, piękne ringer wchodzą do oktagonu, zaraz będzie również konferencjer z kartami punktowymi. No i przekonamy się, kto w dzisiejszym pojedynku otwierającym Silesian MMA 18 odniesie zwycięstwo. Przenosimy się do oktagonu. Panie i panowie, jednogłośną decyzją sędziów walkę wygrywa Maciej